Su quinta-feira, abang Parlamento Nacional se halau eleição rodihili candidato conselheiro conselho imprensa. Chefe bancada CNRT, Duarte Nunes, ato assunto neba jornalista Timor Post e recinto Parlamento Nacional quarta-feira, né? Razão Parlamento Nacional ele candidatos sai membro conselheira conselho imprensa Isabel Maria Fernandes tambania ia conhecimento corapa média niang, enquanto candidato antes ne retira tamba ia preocupação balong. Señora ida be grupo antes de más vale la cama también declararon en más que alguien pronto declararon ahora no me recuerdo que mana y mera si no no que ama y de bancada la lleno el lisan so ama más decir la señora de ini virus ini ini kan mana ini my experience na ya saya orang terbuka falha masel atau ni kan main yang gua post main yang gua pues ira mundo ni ira bahasa tergale que la dia na importante tama na tone my proposta mais seperti na gua. Reportagem Melda Fátima, Televisão Timor Post. Janela Informação ba Emogoto. Atua tem informação atual dia Clio. Kita haluha, haneham botão subscribe, like, halo comentário no Fahia Tutang ba media sosial hoto.